Kinepna i nei lou joh hi, i kinepna i nei lou u ahin. Pathen in gal hi eiho eikou nau ahi ti hi ken jong ka photchen nom in ahi. Ajeh chu Pathen lhacha hilou, houbung lhacha tampin, Kukiten thepmongna i nei pouve tin mi alhangsam un. Mipi ahil un. Ken vang gal hung kipat masanga konin, gal hung kipat a konin, Pathen in toh nom khat vang anei je ti hi kana sei jing sa ahi. Pathen in toh nom anei chu eikou tina ahi. Eikou teng uva ahile, eihon Pathen kouna chu ihet them teng uva ahile, Pathen in atoh nom chu atoh ding ahi. Pathen tohna theilou ihi teng le vang chun Pathen in na atoh lou ding ahi. Thil umdan hiti hi ti chu kasei in, chomcha in. Kasei le, adang chu kho hi a, adang nabol ho vang loupi thei lheh jeng in. Ahivang thil ho thusei nangai uva, Koupuru ho, Shiva ho nati uva, chi thil ho thusei nangai uva, najui uva, chi natahsan san uva, ho chu vang kho hahsa lheh jeng e ati chu. Nahet them lou jeh a nasei hi. I melmate hon chun Pathen anei u, Pathen ahou u hin, amahon tua ahou chu, hiche ahou lah uva alenpen chu tua hi gamsung uva Koupuru pa chu ahi. Aman thilbol thei hi, vanmun a kona hung kinolha lhagao gilou. Thilbol theina nei hin, hiche chu ahou u ahin, eihon hingjing Pathen ihou u ahin, igal u hichan gei hung soh tan ahile, eiho hingjing Pathen chu Pathen dihtah hat chungnung ahi a chu, amaho chu hung hat behseh diu hile, a Pathen u chu amat tuma, ahen tuma chat theilou a lha ahi kati chu. Ati cha cha mai su hung kikhel e in vet chu. Kihen a. Pathen in ahou a Pathen u apanpi diu pa chu, kei kapan a le, kei in, kei toh kahung pan a le, hansanna kahin pe uva le, amaho hi a population a hung kipha lou, chihna thepna nei langa ijakai imacha iphah lou u ahin na. Hiche chu ihet soh kei u chu la. Hiche chun in nopei uva le iti diu ham tia ikivetto uva le sei ding bei hel hel a ina um u chu. Ipi jeh a an nopei theilou ham tia le i Pathen u hung kikum ta le chu. Tu le tua ijat le nam va isei ding hi hi. Pathen in ivilna pau, ikouna pau isei ding ahi poi. Lat kouna pau chu sei ding ahi poi. Thupi tah in politics toh kisamkai in thu kisei jong le, atoh be ding pa chu ilo ding ham tin tohna ding khat um ma le. Pathen thupeh tailou, Pathen panpina tailou a chu, atoh jing lou ahi a chu. Twisang lena tahsa u kisumang jing vang a chu, lhagao hi leiset a kivei dan hi. Tuni nikho a ipu ipa te uvin, toi choi kaosi kita, thet kita ni thet in che in. Tunin hiche muna Pathen thilbol theina thahat chu hung kilang in, toi choi hon jong hiche Pathen a kon ahi ti thei uvin, chule kaoso jing jong hung kiphong phong uvin ahi. Hi jong hin Pathen houpa hi occupation, professional jong hilou, occupation, sum muna pai muna dinga Pathen hou tampi um jeh uva hin, hiche hi akisuh thei pon ahi. Achalna ding bangin achal thei pon, chule hiche mun hin dem ho hi occupation a Pathen natong ho ahi nom in, mo a amaho chu ivetna le, laiya lhagao iboipi ho, lhagao thenglou ho chu min chin. Vo jong le cha chu hin, hiche thutah pen chu hin, ahivanga chu tahsa mi ma pao khat kithoa thisan khat kiyai tia le chun seida thei hi. Ahijongle Pathen in nam lhen khat a einei uva, athu ichal teitei dinga phatna chu eihon a seilou theilou, ihi talou jeh uva chu, isei, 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 sei jeng u. Amasa chun nam sepai lamkai ho toh kataokhom nau khat chu ken jong suhmil theilou ding mong mong a kana seichah khat ahin. Hiche chu, hiche tobang taokhomna hi aum khapoi ti chu ken jong kana seisa ahin na. Tulanga hi kidang tah in Pathen in eihin pui dungjui uva hi, ila sah ho, khatvei a isah, thuphon laiya isah ho bang chu, hitobang la kisa chu keihon kahet khalou chu na. Hiche tobanga chu keihon jong taona ina neisah uva kana nei chung u chu, suhmil thei hoi hitalou hi. Alim hoi jong phatechan kakoi thup in, ipu pa hoi hung lhung man ham, hung lhung man nailou ham kahe hih in. insunga khatvei ikituto sa uvin taona kanei uvin. Hiche nia, nam sepai lamkai ho mitlhi long puma, o nei sunsun a, lhi tanap toh kituh toh a katao khom niu chu, agin dan jong chu gurururu chom jing. Chom jing. Gal kipat til til e. Oh, hung lhung nailou ahi, hung lhung nailou hin tin, adang sese hi, chuni chun kikim tabang hin langam sese hi. Ami Pu Jalman jong chu, chulai a kon a, akou ahi. Alunggim behseh in, touna a akingai in, bol ding helouvin, bel ding helouvin, lampi agel a le apuna in, tun la upai anei pon, ipi ham, kingaise ta chu. Kingaise behseh a ta, kingaise a. Mihem hi bel, eima hina kisonna ahung bei hel a, eima hina hi imacha umlou teng lou vang chun, Pathen hi thotho hi na, Pathen umna lai hi. Hichea khu ipumpi a Pathen a kipe thei chu, Pathen kigeldoh thei chu. Hiche dinga chu tu chunga Pathen in eikou ahi sopite ho. Pathen igeldoh theina diuva na, eima hina sese a leo lha a, imacha neipouve ti hi eikimuchen sah uva. Kei jal bou neibouve ti pa ihetsah u chu. Hia chu, koima cha cha imacha bol thei, tu chana jong hi eima mihem hina imacha iboldoh diu, iseidoh diu um dehlou ahi. Pathen in eipui thu ahi na. Ama hi kingaise a, kinungngai a, thabei hel a tou lai tah lai a, ahet chu la, kouvin ati chu. Koi ham, amin chom chom kasei u la, ahipoi, ahipoi, ahipoi ta, ama min kan pha, hinge ama chu heta. Oi, Pu Lenkom, kahet ta chu, kahet ta chu, tin, ama chu hi ding, ti asei le kituh chat chu. Phone bol in, phone abol a. Adoh a le, asei bep bep ma chu kituh chat, ama lunggim tah a bol ding helou ana tou ta chu. Pathen tilou bel ding um talou, Pathen tilou geldoh ding um talou. Tou lai tah chu hung hen, ati le. Khatvei cha hung khalou hi a, hung lhailut chang. Ahung lhailut na, amaho sese, aban ban a in kousah uva, kahung kisukhom u le akim tabang tau chu. Insung kadimset u lamkai sese. Khat khat ahung u. Oi Pu Hetthong hungin, oi Pu Thongsei hungin, defence pa damna lai hin ahungin, Pu Jalman hin, oi Pu Jangneo ho, oi Pu Lenkho ho, aum sese hi, lamkai pu, president pu hi gamchom a umna lai hin chia chu na, amaho sese ahung uvin, hiti chun ahoupi tauvin. Thuphon chun ahoupi tauvin. Ahung lut na le, khat ahung lut le, ei, keini kakiphat lam ji hon dan chu. Lamkai khat ahung lut le, imu ngam lou ngan hi chu. Tuhin le Pathen jal in akikinel gam tai na. Amaho jong miching, mi frank tah tah ngan hi igel toh ana bang lou piu chu amaho jong na. Ahivanga amaho jong in kou naisah a, hung kikhin uva, an um uva, hiche nia chu hoitah a counselling anei u ahi mon. Tabanga chu mihem koima hou ngam diu hi ve ta. Jang kei kei a hi hi nau a hou hi, isei tauvin na. Adih e, Pakai, adih e, adih e, ati jeng u chu. Akipilha a, kineosah a, Pathen koma kipilha, kineosah tah Pathen koma kipilha hi Pathen in asan hi chu. Tunia aboi hi akipilha theilou ho hin na. Eima hetna, eima chihna, eima hina kisun jep pa inei pau hi kipilha theilou hin. Min ahung mang anga. Ajeh chu galpi ahi phat na chu mopohna amaho chunga kingam jeng ahi. Hiche gal chu amaho tin thei dou thei thil hitalou ahi gal chu. Hiche phat na chu amahon jong anop ada kibanga bel ding dang umlou, Pathen chu bel ngai ta chu. Hichea an bel u pa chu kicheh tah a Pathen an bel khau hi chu. Bel ding dang um ta hi nai le na. Kisonna jep thei thil dang khat um a le chun vatna lai mai thei chu. Ahivang kipumpina hung lut chu chia chu. Na nam natoh dan u adih poi. Na sum hol dan u, na sum jah dan u, ahilou le na inchen sem, na kong tol dan u, na natoh u adih poi, kive phauvin, ngailutna lhom e. Nangma chang na kikhohsah uve, ti, ibonchauva hiche chu ihiu bou chu. Amo keu hilou na. Amo pohna chang ahi uva chu. Akheng kheng a direct direct a an hou uva. Koimacha kisel umlou pia. Ei, kikhol ta chu la mi kipe la, adih e, adih e Pakai. Anu ahi e, ahi e atiu. Mitlhi lung chut chut a ngai u chu la. Tunia ipi nabol diu ham? Namelmate mi kigong chai ta. Nahon tunia ipi najah uva ipi nabol diu ham? Bol diu umlou. Manchah ding neilou. Nangho hina bol ding nanei pouve ti chu. Nahon ting jou pouvin nate ti chu. Lung kisih uvin lang, kigel pha uvin lang, kakom hin bel uvin lang, kathupeh nanit uva le, kasei banga naum uva le, keiman nagal u satpeh nange, ti sa le le. Bel ding umlou lai tah, hiche thu kija chu. Hiche khel a kipana ding le lungmonna ding dang chu um talou chu. Atahsan u chu la. Ai, an, phatah tah in houpi chai a. Tua hi nakituhto diu, kilungkhatna, lung kisih a taona nanei diu ahi. Khuti lou le namelmate ho kigotna nasa val tai ti, hiche nia hi, lang hi hung kon u hi chu. Ahung kon niu ahi. Akigotnau sang tan, ahung nai tan, taona nanei diu. Ka vantil ho kasolpeh a, thu kapeh theina dingin tao tauvin e, nahon manchah nanei pouve ti chu. Tao tauvin, tao tauvin, anti a. Hichun, o, atahtah min Pathen an bel a hung tao teng le apat tah a guilhung ahi. Ipi ipi apoh ho jouseu panna bei alelhau ta chu la. Kisonna thei adang dang thal le him, mite kangtalai thil chom kison jong le, eiho kisonna pa vang chu Pathen ana hi kha jeh in tunin Pathen ithangvah uve. Kineosah tah in ahung kikhen nai kit uvin, kahung kituhto uvin, kahung tao tauvin ahile, hiche ni taona pa chu kei jong kidang kasah ta chu. Atahtah tao khat um ahi. Pakai, nei ngaidam uvin ati. Kana bolkhel tan, ahi ding bang kana tong pon, kana kiging man tapouvin, tuni hin adih e, bol ding kanei tapouve, nangma tailou, bel ding kanei tapouve. Ge, ko ro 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 ti jing, mitlhi long chu la chuti hi jing. Tabang, ai, hita chu tao thei diu kihelou. Ahivang chu amun in ajil tah phat na chu upai um talou chu na. Achu tao. Kidang mong mong ahi. Katao anop dan, anop dan chuni katao nau chu, keini jong kasumil pouvin. Kakituhto uvin. Chomkhat jou aphatai. Amen katiuvin ahile, katou lhauvin. Frontline lang hi alung u thei a call abol u ta chu, oi pu jong neuvin call abol in ahile, oi pu Hencha kho kihoupi ahin. Akihou uvin ahile, kakom tah a kihou uvin. Akidang behseh e, sorry. Tuni thilsoh vang akidang e antiu ta chu, amun langa hon. Hallelujah. Asang, asang hung kitol ahi ve tiu chu. Asang hung kitol chu chu, angau hi chu. Eiho chu aja jong lhinglou di chu. Asang, asang hung kitol chu asom, asom in anga hi chu. Padan, chomkhat ahung val le, apo kham kham ho chu, de, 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 ati le, akichai chai le, lhei kitet di. Eiho jong, ami jong koi koi um si chu, lhei kitet di. Bol di dang um talou chu na. Khuti lou le min in lun vu ta diu. Akidang behseh e, asang, asang hung kitol ahi ve ti chu, bulletproof gari jong tampi hung e ti chu. Nai cha chan pha tai ti chu. Tu chun aki withdraw uvin akinungtol tauve ti chu. Hallelujah. Katao jou chan u thilsoh ahi. Hichan geiya chu apat tah a Pathen in na ana toh jeng na. Seiseng pou hitin. Pathen in einpuihoi dan te ho hi igel a la loupi mama jingin. Achu tunia hi achom lang khat a iheidoh got pau hi igel a le tijat um kasa chu. Inam sung uva hi na. Eiho le eiho kah a kihetkhelna, kimuda tona, ahilou le kinah kinelna, alendoh ding pa hi adih thei hi. Ti hi tunia ipohna le seinom pen u hintin. Chule, hiche laiya taona ana kiman dan ho isei jiuvin. Hiche laiya tou jat jong phaji lou ahi. Tua asunga tou jat jong phaji lou na. Nute tom ngai khat le ni chong lhei lut jia. Ka kisukhom u le. Abul dih dia chu akah le thum, akah le li, nga ti ho hijin. Apot tho dan u. Agih dan jong um leu ji hin. Langching lang hung boi lai dih dih a chun. Nasatah in lai hin. Jan kho a duty kipu in, akitauvin taona mei hi Pathen jal a mit lou ahi tu chan a hi. Akithom hao mama jingin. Pathen jal a kanunggel le pan jong ana kiha pan mama tho dan ahi. Kanunggel le ana kilhulhop jin. Keini jong chu akah le nu Chin ahin, ahilou le nute dangdang ho, oi pi nei ho ahin, kah la khat le ni in kaneh diu kadon diu, glucose gege a in khaipeh jiuva, hung kitoudoh jia, kitao jia, kinilhum kikhovah ahin, ilim jong vet thei talou, hiti chun, eima panmun cha, eina gimchih uve ti pa chu, tunia athai geldoh diu kan phondoh hin tin na. Tunia hi, mailhei sial sial a lungmong tah a itouh pau hi. Ithohgim nau le Pathen koma, itao uva, khat le khat ikitosot uva, ihung chal chal uva. Tunia min phah thei tampi um e. Pathen in ama panmun ding manchah ding ahi, an gon hi soh kei soh, keyboard meh ho gei gei ana. Tale, min phah ding ngan chang ahi. Tale, langa tou ho jouse aning a kah jong hi. Pathen ngailu, nam ngailu, atom ngai tah toh ding jong jouse. Sanga gelkhoh joh a pan hung lahna pau hi. Hiche Pathen lunglhai a, hichan gei Pathen in eipui u chu. Hichun avel vel in aboncha chunga Pakai min in kipa thu kan sei e. President pu jong ahung lhung dingin aumin. Aumdan tah chu hile, chulai a um gal akhoh tah jeh a chu mun chom a kithehdoh ding ahin na. Mun chom a um, nam angailut dan chu. Hilai a hi Pathen Lhagao thuphong in, Pathen Lhagao Theng in ahin hol ta chu. Ahin hol phat na, mun chom gamla tah a umpi chu. Nam angailut phot chetna hin, ama jal in Pathen ithangvah uve. Koi tabang ham khat le hung lou di chu. Kilep mang deng langa kho tui tui kineh a nom tah um di chu. Anom nom a phone a te ahin sei ding. Ama kimu lou di chu. Ahivanga ahin jot veng veng a chubang gal boi lai tah chu. Agam anam aboina mun ahin dallut pa chu nam angailut phot chetna hin na aman tam e. Phatecha ahung lhung lhung in ahung in. Keiho jong kimuto ding chu thanop jong um, hu jong kahuphul u. Oi, Pu Lenkhoichin kasah chai chai le ka president pa jong alutna kahin pui ding ahi ti chu. Hichea ahung mei mei ding jong chu keiho hi kakigin u, katiu na ja hi chu. Kimu ngam louna, kija val. Ahung in kineosah tah in ahung in, ahung lhun til nia kakimu niu chu kageldoh le, lhaset jong um in. Ama jong mi igal u tohna, lunggim matna. Aneh achah kisuh lou tah intin, gamla tah hung tah intin, alim chang chu vet thei nahi lou hin, amu mason na nahet diu hin na. Ahivang ahung lenglut jing ahi. Insunga atum beh in kakimu tauvin keiho. Thusoh umchan ho report kabol lhon in. Lhagao mi ahi jeh chun Pathen thu lhagao natohna chu amat pei jing. Hahil ngailou, hasei ngailou. Ahil ha chu Pu Jeff akai hi chu. Tua kho, ahet thim phat na ama kho, ahatpi na pang kin hin na. Ama vang chu hil ha. Pa kate langa pung lhing di ta ama la chuti pan pan ni. Ati chu. Kakinil u. Miching ho a kahoupi hon la hethei mong mong lou. Mingol ho a kahin houpi la nahet chu. Akijan dan chu. Kimahet le. Ana kingol houpi le mi. Kichai le ding pi chu. Akijan dan. Ahi ti chun report kabol lhon in. Evangelist nu achaina la phat ahin mangin. Pathen in thilpeh akoisah hon a. Kajipa kana pe man ding chan e ati ho chu. Chunia chu pehdoh na nei chu. Hiti chun, loupi tah in insunga chun phat kan mangchai uvin, hichea pat a chu tahsa le lhagao a igalsat u, atahtah field a ama jong hung jao a, hung kipat u ahin na. Tuchan in Pathen in hiti hin eipui uvin ahile, ama jong ahoi cheh cheh in ahile, ahat cheh cheh in ahile, Pathen ithangvah uve. Ama jong asei chu, tunia ihet them diu khat chu, gal hi eiho sanga kikap ding, gal bol ding ti hi ahet mama, apohnat, kigotna jong anei ahi. Tunia ahelou um kha uva le. Aloi tohkhompi ho koma asei, keima tah jong kaga ja in na. Aman asei chu, kei jong kalunghang momo, eikibol nau hi kapohnat momo ahi ti chu. Numei chapang kidim lou, akeu pou a kikai, kitha dan ho jong thoh la lama um thei, mihem bol a kibol lou. Phai sunga hung suhcha ho ahoulim kangai a le kei kadip lha ji chu. Pasal abol nau jong tijat um, numei abol nau jong tijat um. Oi Pu Janglet chapa houlim nia kangai ngam lou chu. Jom phol a agu lai lai en vei u tina. Anu toh, ajinu toh thakhat na amat u. Ajinu masanga, anu masanga ama kivo, ama masanga anu aji kikhoi kiti chu. Thu, iti kithu ding ham kati chu. Milen mihoi hi a, phasam tah jom phol a an veu chu kalung, tola kalen lhuh lamlen lai a kalung avai chu ati chu. Akeng toh ho, atan agu lah lah min avei jing u na. Khuchu lah dong poi, hithei himo, ihung suhchat u bou chu. Ihung suhchat dan ho jong, gimnei a gimnei thei. Pohnat ama um e. President pu jong asei chu, kalunghang ahi ti chu. Gal hi bol tahtah bol ding kati ahi ti bou chu. Galpa kakilah ding. Kondoh ding ati chu. Hoilang ham China ham, hoilang ham khat na. Kei kache le hung diu ahi ti chu. Kikondoh tahen, kipan tahen tahi, kigochai kei a lai hi, akondoh kona taona hung kimansah. Nilhah pung 7 vel hin, in angahdoh hen keini mun chu. Kaga potdoh kang kahung lhailut hen, kondoh ding kahi, boi nei taopi hon in atin. Kakihoulim u le taona kaman masang chat uva chu Pathen in ahet chat hin tin, thuphon hung um a, ama houpi ding mong mong a thusoh hung um chu. Chulai mun hi na politics, na galbolna ding ijakai, chulai a na front line jong ahi. Mun dang a naga kondoh a, hiche sanga, nagel sanga hatjo chu keiman kapeh ding ahi. Atahsanna hi tunin, tahsanna hi kive le, o, athupi kasah dan ama tahsanna ma hi kiling hoilou chu na, kiling lou chu dat khe jing tahsanna lama vang hi lungmonpi um mama jingin dat khe. O, akhuti tah le tia, hiche lang chu cancer a, Pathen kengbul abel a, Pathen ijakai anganse phat na chu Pathen in ijakai eitohpeh u hi chu. Tunin eimaho kipei leu hen, ichan geiya nom tah a itou lou mai thei u na. Pathen in eitohpeh phat uva chu nom hiche ijakai. Pathen apon lou a le, thal ijat kinei jong le kana lou ding. Pathen in thil hi aheitoh ji bou chu. Pathen ahung kikom, Pathen ahin hei phat le, ijakai jangkhai intin, hung kiheitoh jin tin, alampi chu ti van van jing chu. Akhuti lou a le, eihon ipi kigong jong le, Pathen apon lou a le, bing bing jing ahi. Chule mihem kiti imacha hilou dan u athah in kamu chen in na. Ikichehsah uva, ikibol theisah, ipi kahi iti vang uva hinkho hi Pakai a bou chu. Ihinkho kichai a le ima kihilou hi jing. Athua thupi pa, scientist pa jong ahinkho Pakai a hi chu. Pathen in kicholto atia le asei ding umlou kichai jing. Ijakai Pathen a ahi ti hi ihet sama vang uvin. Athah beh a tahsan isuhdat uva Pakai a kingai diu. Tunin ikideisah uvin, vetton thei, juitah, lamkai pha inei jeh uva. Chang chu kipana jal a kahin sei ahin, hiti chu ahin, abangin athase a, kilep a, kicha a, gal abol ngam lou dan a gel a sei jong um hen hilou ahi. Hiche Pathen eipui dan ho jong veu tin, ilunglhai mona diu aumpoi. Khat le khat ikitaimona diu aumpoi. khat le khat ikitaopi to uva, kitosot to uva, asei ding, akap ding, abol ding, atao ding, um ding mong ahi na. Hijeh chun ipanmun cheh uva hi, inampiu hi, athahbeh a ikingailut uva Pathen in eipui u toh lhon a hi, kitaimo lou ding ti pa hi, tunia apipen a jong kahin seinom hin tin, chule adeh deh a ivangphatna ho, athai geldoh uva, abul lai a phadet den a kicha ta in koi naman uva, ihung chal, ihung chal uva, tunia hi thalgin jong kija talou pi ho, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche lai kah jong hi, tunia neokhat ihet them diu kadei in. Nagal u ti pa chu ikikap to, ikigal pau chu kasuthip tai tile thip ji. Hallelujah. Kikap to, masang banga bama kilhut to, vai kikap to pau chu um talou pi chu la. Hiche chu sei hi. Agal pa chu. Ithu vang chu thip nailou hi. Ipi jeh ham tile, homework ichai nailou hi hon jong na. Pathen in thupeh pa hi, aban ban hung chal ding hin. Tua vang hi, ipi ham, eihon jong anom lang mong mong chu iphah u tai ti hi, ihin dan u jong kimu in. Athusoh hui nun dan jong kimu in, Pathen in eiumpi mong mong uve ti hi, seilou thei hipouve. Masan, keiho sa su, ka te chan ma. Amasan phat pha hi, Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin platform hi mun ijat bang khat aum in. Hiche lah a chu keima hiche GNFDI mun hi keima umna dinga kahin kilhen chu ahin. Jan ni thu jeng a jong chu Saikul langa, Gangpi langa, kaji kachate toh kache kahiuvin. Ahivanga phat changa chu, nikhat nia chu, jan nia chu phat changa chu, ka in a jong an le tui chang ne man lou hi na, kajinu taona kahin kimansah a, lang hi kahin jot pai pai a. Jan na mun dang a um jong leng, koima cha lou. Tu le tua ijat le nam vai sei ding hi hi. Pathen in ivilna pau, ikouna pau hi sei ding ahipoi. Latna pau chu sei ding ahipoi. Thupi tah in politics toh kisam kai in thu kisei jong le, atoh be ding pa chu ilo ding ham tin tohna ding khat um ma le. Pathen thupeh tailou, Pathen panpina tailou a chu, atoh jing lou ahi a chu. Tunia hiche mun kahung lona hi, lekhabu khat thenso dinga hi kana koi hi. Hiche British te khanga patna Meitei gal chan gei thu chu Tears of Innocent kiti ahi. Thil jouse hung kikim kei ahi, jail a hung thukei kei a. Hichu detective hon thil akholdoh banga khu, eiho chunga crime, thilse kibol ho hi hung kipass dohna ding lekha chu ahi. Hiche a hin Editor Guild of India ten iti thu hol lhah uvam, Supreme Court in iti tan lhah am, ahileh le, keiman hiche muna kona panpina kathum a lekhabu kana sut, History of Meitei and Kuki Conflict hi, N Biren Singh Go to Hills Mission hi ta jong kei a kana kou ahi. Tua jong N Biren Singh chunga hiche henna ding ahi a, matna ding thu hi um a kilet le chu hi. Hiche mun a thupi mama, hansanna nei a le, eima dinga FIR invitation kibol ham, ahileh keu khat um ji ahi a chu. Jat le nam thu seina ding, Pathen lenggam machalna ding thu ahi ti ta chu. Hiche mun hi kalhun a le, kei dinga hi meisanna lhagao in vop thei, kisuhmona in vop thei ahi a chu. Kajat le kanam machalna ding le, Pathen lenggam machalna ding le, ka insunga dinga thilpha hung lhun ding ti jal a chu, hiche mun hung lhung kahi. Phat chomcha chu iman diu hi. Hiche thensona ding hin chong le, akihung ngal le a chu mi kan vop ding houlimna, kipa thu khat kasei nom in, hitia hi ahi phat chom hoi iman khel a le, angailut tah tah a kisei, nidang le clarification in kichai hi, hiche chu kinom pon, Pathen koma kilhan doh khat ding te. Tonsot a khel ti neilou jing ka Pathen, namun theng, nangma kiphutna muna ding thei a neikoi jal in naloupi kathangvah e. Jing ka Pathen, keima hiche mun hi kahin kilhen hi, hijongle Hepa, keima thenna imacha umpoi. Nachapa Jesu Christa thisan chun nangman neikhun lang, jing ka Pathen, neimangchan tin kathum in ahi. Kalei kakam ahi chongle, hiche muna hung tou ho jouse hi chongle online a video hin ve ho jouse hi, alungthim uva nangman thu hin sei in lang Hepa. Nangma thutahna te hi nangman, gamsung pumpi uva nangman Vannoi hetna naphondoh masangin keimo lah a mi jouse nasan theina dingin phongdoh in tin ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Kipa umin. Pathen thu kiti jongle Pathen nam lhente hi ding pa hi thil hahsa tah ahin. Pathen in Noah khanga mihemte ana suhmang chu ipi jeh ham tile, niphalimte, vantil gilou ho chilhah a chu leiset a um u ahitai. Hiche a chun Noah insung mite chu genetic a hi, thisan a hi, ana them uva, amaho chunga chu Pathen in achi dinga ana lah ho chu ahin. Hiche twisang lena tahsa u kisuhmang jeng vanga chu alhagao hi leiset a kivei dan ahi. Tuni nikho a ipu ipa teuvin toichoi kaose kita, thet kita ana thet u chu ahi. Tunin hiche muna Pathen thilbol theina thahat chu ahung kilangin, toichoi hon jong hiche Pathen a kon ahi ti thei uvin, chule kaose ho jeng jong ahung kiphong phong uvin ahi. Hijong hin Pathen houpau hi occupation, profession jong hilou. Occupation, sum muna pai muna dinga Pathen hou tampi um jeh uva hin, hiche hi akisuh thei pon ahi. Achalna ding bangin achal thei pon. Chule, hiche mun hin dem ho hi occupation a Pathen natong ho ahi loumin, mo a amaho chu ivetna le, laiya lhagao ibuipi ho, lhagao thenglou ho chu min chin. Pu jong le cha chu hin, hiche thutah pen chu hin, ahivanga chu tahsa mihem a pao khat kithoa, thisan khat kiyai tia le chun, seida thei hi. Ahijongle Pathen in nam lhen khat a einei uva, athu ichal teitei dinga phatna chu eihon a seilou theilou, ihi talou jeh uva chu, isei, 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 sei jeng u. Tuni nikho a, hiche amaho jong, vangam lut ding lut lou ding chu Pathen khut a um e. Ahijongle hin, tuni nikho a, dokhang chunga anmal nat hi, apupa anmal nat dang chu uicha in aneh kha thei a le, hiche ho tobang toh chun eihon chan inei khom diu tahsa hi, lhagao a chun ipi ding ham ti pa chu, hiche chu ahi. Tuni nikhon hiche lai mun hin dem, kasopi ka unau ama jongle, keima kalungthim a tongkha jin ahi. Ajeh chu, tuni nikho a laiya kikhom a, Pathen vahchoi thei jong ahi. Nangho kihambol man in hilou uva, Pathen in hitobang chance napeh pau hi, Pathen ithangvah diuva lomtah chu ahi. Mi tampi hiche tup lheh jongle, thengjou talou jong chu um kit nalai ahi bou ve. Hitia hi a chu amaho dinga nitin a itao a, amaho phatda ding ahipoi jongle, Pathen thu pa hi, hapoi a ibuipi diu pa hi, keiman katup in ahi. Hiche history of Meitei and Kuki conflict jong chu, hiche muna panpina kathum in, ana kitat uvin. Lekhabu galaiya kijihdoh, ITLF ho ahin, Kuki Research Forum ho ahin, KSO te ahin, chule, hiche muna hung kithem chu, history of Meitei and Kuki conflict chu, adih pen in aum jing nalai in, hiche jal in Pathen thangvah khom u hite. Tuni nikho a hiche ebook a hung kithem soh ding lekha hi, hiche copy 70 ham khat bou hung lhungin, hiche kalval chu katat be jou poi, ahijongle, hiche ho hi, color print, multi print ahi kit nalai, multi color hi, aman atam atam in, hijongle hin, aman lai hin kiprint khel in, 300 akijih in, hijongle, 700, 800 lang man thei chu, hiche mun a hin chomkhat GMFDI a mopo, ani joh uvin tin, aval val chu mun dang a, hi khat in tin, 500 in, i khat u tin, 500 in kilah u tin, history thil jouse hung kimat a, thil um ahi jeh chun, chule jail a ho ipi a hiti chan khian ham ti ho het thei diu chu ahi. Lekha hi min mo peh a le, akisim nom poi. Eiman ngailut mong a kichoh a le hin aphai khat aum in, chule hiche ebook a vannoi hetna, Indian government in Supreme Court na, iti sei vang a hita um den ahi phat na chu hiche vannoi hetna expose ding pa tup nei a chun kibol hin tup lheh jongle Pathen in hiche hi ipi hi uva le, iphalpi hi uva le hin imacha hithei lou ding ahi ahi. Tuni nikhon hiche mun a um ho Pathen lhacha ithensopi diu kanom in ahi. Chule themmo neilou lou hi kiti pen lang chu Pastor Thongkholun in athenso. Laiya kalung mu lou in kalungthim anom pon, KBC hon Saikul lang peh a kho chu toh mai ti ahi. Khatvei chu kihol ham kati le, katha ase jeng le. Ka gari kisuh hen lang, hung lhai pai thei lang, kan hol lou, kan pu tho tho bou. Na chu chai thei pon, tuni nikho hi, Evangelist teni ahi a le, amani ahi thei a le, Pastor Thangneo in amani, Pathen koma akithum mong mong ahi chun, amaho thum in deisahna kapen, amaho thum a khat pen pen hin, thensona, Pathen henga lhandohna ineipeh diu hi kadei jin. Hiche, nidang a banga, theipi ho in don uvin, pon ho kisil pi uvin, hichu chu tu chunga hi kabol jou lou ding ahin. Hiche mun kahung lhun thei na hi Doctor Hegin in, hitabang kin kanei e kati nai. Aman jong, kahung na ding bhara ho in topi jeh a, hiche Pathen program a. Hiche May tarik 3 jou langa hung teitei ding kagot ahin, ahivanga hiche uva chu hung le. Hiche laimun a kei May tarik 3 nia laimun a kom hi a la hin. Adihlou khat um inte, Pathen in eikouna lai hita hi. Mun dang a chena thei tampi um hen lang, houlimna thei jat um jongle, hiche laimun hi kahin kilhen ahin. Tunin mun dang hen gamtin thu dang dang sei jongleu hen, nikhat le hiche laimun a kona thu kipe ni le thil hung chao thotho ding ahi. Hiche laimun kahin lhen lona pen hi hiya hi. Gal um ding hi April tarik 12 vel lah hoa thu ana kiseina mun, Koubru le Siva ana kachomna mun, hiche lai hi. Tun gal ahung soh tan, Pathen in hoidam uvin, hiche mun a hi kipa thu seina ding lang aban step hijongle, idohna diu va lom tah ahin, tuni nikho hiche chu tampin hejou pouvin ahi. Tuin kah a chun, Pathen lekhabu theng khat, kaneo lai a kana sim ho khat, kalungthim a um. Internet a kaven, khat chu kahin sim in, tua hin, kahin simdoh nom, eipao a pa hin. Isaiah bung 1, chang 3 chu ve cheh ute. Bongchal chun apupa akihet in, sangal in jong apu nana pehna ankong ahe. Israel in vang ahepha pon, kamite hin ahet khen thei himhim pouve ati. Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh uhen, avel le. Chuchu hintin, hiche lekhabu thenso dinga evangelist teni, amani hi, ngansena kapen, ilhandoh peh uhen lang. Seinom tampi um jongle, kilhing lou hila hiche bou pia hung kai jeh chun, kaphat hi akinoh ta lhon in hiche hen lang, keima maicham kahin sem le, hiche lekha thenso dingin amani khat penpen chu kakou. Nini kah a suhmang dinga eikigong u. Tunin kum 4 jen Pathen in aban thahna eikaihoi uvin, eihin thuikai kai tan Pa Pathen thangvah in um hen. Tunia taona muna hung khom a, online a ho hijongle, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutna chibai kahin peuvin. Phat nomtah a mang thei a umna chunga Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Chutah lhon chun, hitabang thil loupi tah lekhabu lhandoh thei dinga i um jal uvin, avelin Pathen thangvahna kahin pen, hiche thensona le Pathen henga lhandohna ina nei diu hintin, The Tears of the Innocent akitin, The Life of Kuki Prisoner Inside Manipur Central Jail, Sajiwa, Mangboi Haokip, Spokesperson, Kuki National Assembly, Pu Mangboi Haokip, Pathen in amanchah a, hiche lekhabu jihdoh thei a Pathen in apanpina chunga Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Hiche lekhabu hi tunin keima Pakai lhacha Evangelist Thanglinsei, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin thensona kanei tan ahi. Pathen henga taona nanei ute. Hallelujah. Pakai hingjing hatchungnung ka Pathen, tuni nikho loupi tah neimusah uva, naphatna te ho seikhom a, hitabang kin loupi tah te ho mang thei a neikoina chunga amasatah in kipa thusei namin theng loupi jah umtah kahin thangvah in ahi. Adeh in nalhachapu Mangboi jong hitabang nam ngailutna anei a, apanlahna te ho tunin athah beh in kamu uvin, ama jal in namin theng kahin thangvah in ahi. Nangma angailut jeh a, anam angailut nahi. Pakai, damna napeh a, tha le jung phat tampi senga lungthim napeh te ho mangcha a, hitabang lekhabu poimo tah jihdoh thei a nakoina chunga namin theng loupi jah umtah kahin thangvah in ahi. Hiche lekhabu hi Pakai, Ipi hijongle nangma napan louva, nangma namanchah louva le ijakai pan nave hi. Tuni hichan gei tongdoh thei a nakoina chunga kipa thu kahin seiuvin, lekhabu hi alhunna chan a mite simnomna le ahiloule asim jouse a dinga jong tahsa le lhagao a kanampi diuva damna phatchomna ahi theina dingin nangma namanchah ding nakhut thenga kahin vohsah ahi. Pakai, hichan gei neipuihoina ho le adia nalhachapu nahin puihoi a hichan gei tongdoh thei a nakoina chunga kipa thu kahin seiuvin, mailam hinkho jong ama jong tahsa damtheina napeh a, lungthim chihna ijakai hetna nasuhhatpeh a, lhagao mitvahna jong napeh a, nam a ding le nalenggam a dinga panla jing thei dingin ama jong phattheina boh ding kahin taopeh uvin ahi. Lekhabu te nakhut thenga hin lhanin, panpi ngaiyin huhhingpu Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Sunpha. Pakai aphai. Hitin sei ute, Pakai aphai kei dingin tiu tina. Pakai aphai. Pakai aphai. Pakai aphai. Kei ding di satsan a hi Pakai pha ahi. Kakipah lheh jengin. Houbung la chamna le lungmon kadin luijin alung. Lungdon tuisan len bang jongle kahet ding dolse nangman neihil chan chu aphata, aphata, aphata ti e. Kei dinga Pakai aphat lam hi hichan gei hin kana het lou ahi. Jat le nam sung hichan gei lomlom a kei dinga Pakaiyin eina gonpi hi kana haimil ahi. Hijeh a chu lhagao gilou pui lonle a kana um vangin Pathen in nachonset nau thisan dup bang Jesu jongle buh bang banga kabansah ding ahi. Nachonsetna kangaidamsa ahi ti hi kinepna le jachatna le thomhaona kanei laiyin kageldoh in. Tunin aphata, aphata, aphata kadingin koiham apha chu Pathen in nangho jouse hi kei dinga aphata, aphata ti theina eigonpi jin nangho jouse jalin Pathen kathangvah e. Ajeh chu houbung la chu kahin simdoh nom kit in. Thupha chun kachonset pumpi asel tai. Agil agil ahin, chijeh a chu kei dingin vang Pathen aphata, aphata. Tunin kaginchat lou pettah in, kana kigon vangin kahung theipon. Kakigot lou pettah in Pathen in lampi eisempeh in, kanu upa, kapupa, tahsa a thi ding dinmun aum tah jeh in, hung lou thei jin kaum pouvin ahile, kapenna nu ahin, ka u te pasal ho jite ho ni ahin, kei in neipi ahin, kakigin lou pettah un, Lamka lang kahung lhung un. Hichan geiya jong chu chilai muna hi hung ding dingin kana kitahsan pon. Ahivangin Pathen thilgon hijin aphata, aphata kadingin. Hi velvel in kasei nom in ahi. Tampi seipong kating. Pathen in damna eipeuva ahile, tua sanga Pathen ithangvah nau nikho le phat tampi hung um ding ahi ti jong kasei nom in. Tunia chilai mopo ho jouse jong Pakai minin kipa thu kahin seijin ahi. Nute nikho hijeh in Doctor Hegin in jong kanu jal a ati hi ken jong agil kasa lheh jengin, hijeh chun nute ho jouse Pathen in nu lhingset, Insung namopohna ho jouseu, chate ding, jite ding, insung ding, namopohna ho jouse jal a tunia hi nu lhingsel sel a nakoi jeh un, ken jong nute nikho Pathen minin nute nikho chibai kahin bol soh kei uve. Kakipah lheh jenge, kakipana hi seichim pong kating, tamtah kasei nom umin, tamtah hin sei pong kating, tuni in, aphata, aphata kadingin ti kasei banin, Doctor Hegin hin sei ho neocha khat kabelap nom umin. Kinepna inei lou joh hi, ikinepna inei lou u ahin. Pathen in gal hi eiho eikou nau ahi ti hi ken jong kaphotchen nom in ahi. Ajeh chu Pathen lhacha hilou, houbung lhacha tampin, Kukiten thepmongna inei pouve tin mi alhangsam un. Mipi ahil un. Ken vang gal hung kipat masanga konin, gal hung kipatna konin, Pathen in toh nom khat vang anei je ti hi kana sei jing sa ahi. Pathen in toh nom anei chu eikou tina ahi. Eikou teng uva ahile, eihon Pathen kouna chu ihet them teng uva ahile, Pathen in atoh nom chu atoh ding ahi. Pathen tohna theilou ihi teng le vang chun Pathen in na atoh lou ding ahi. Hiche jeh a chu lhagao gilou puilon le a phat chomkhat kaum jouse chu Pathen in toh nom khat aneina jal chun lhagao gilou puilon le a kaum ahin, Pathen in phatthei eiboh in tunin chulai muna kahung ding thei jin Pathen kathangvah in ahi. Tahsa mihem hinan, lungneona jong tampi kanei jin, lunghanna jong tampi kanei jin, lhasetna jong tampi kanei jin. Ahivangin, Pathen in inam sung uva toh nom anei je ti hi kamu chet jeh a hi tuni hi kahung dindoh kit ahi. Hijeh chun kinepna inei ding u ahi. Pathen in kei jong, inampiu jong, tunia hung kikhom ho seh hilouva, inampiu ho jouse hi Pathen in thilgon khat anei hi, tohgon khat anei hi. Hiche na dinga chu ipi bol ngai jem? Mi tampin thal le hema galsat ding lungput inei jouvin ahi. Hiche sanga hatjo Pathen in eigonpeh um ahi. Hiche sanga hatjo Pathen in eigonpeh u chu ipi ham? Kilungto un. Thilse nabolnauva konin thilpha bol un. Thilphalou na natoh nau, thilphalou a sumkol navei nau, gamsung hoitah tah eipeh u thilphalou nabol ho jouse u hi hai leu chun Pathen lungset ichan diu ahi. Hichea kona chu Pathen in na atoh ding ahi. Kum ni masanga, kum ni sunga kahin seidoh ahipoi ka inkote ho. Kum tampi ana chesa a kona Pathen in eina seisa ahi. Pathen in thilpha toh nom teng ahile eiho jouse hi suhthengna inei diu, Pathen phattheiboh chang dinga kilom ihi teng uleh ichung uva hi thilpha lhung ding ahi. Thilpha lhunna thei dinga i um lou uva ahile Pathen in gam jong eipeh lou ding uva ahi. Hia chu Pathen in toh nom anei je kati jing kei hi ipi jeh ham ti ahile, toh nom anei theina dinga chu eiho natohna thei ihiu angai je. Tahsa jong lhagao a jong natohna thei ihiu angai je. Pathen in mihem ho jouse hi agotpeh thil um ahi. Hiche alhunna thei dinga chu agotpeh mi ho chu alungdei ja um angai je. Hiche bang banga chu Pathen in Kuki nam ho jouse jong hi gamtum hihen lang, ipi eigonpeh diu hijongle eigonpeh umsa ahi. Hiche lhunna thei diuva chu kasei bangin, thal le hema Pathen in eiven nau chung chona chu tahsa a kivenna ding jat chom chom chu ngaicha nante. Ahinla Pathen in atoh nom aguilhunsahna nom pa chu ipi ham tile kilungtona ahi. Doctor Hegin jong in seitan, mun tampi a jong in seitauvin, mina kilungto ding jong hipouvin, hatna kilungto ding jong hipouvin, ikilungsetnau Pathen a kona kingailutna kilungto teng uva ahile, hiche chun Pathen lung ito teng uva ahile, ngailutna chun gal eijosah ding uva ahi. Hijeh chun kana sei jing kei a chun, Min ngailu pou hitin, eiho hi kingailu leu hen. Thutah jong dinpi leu hen. Pathen in atoh nom chu ichung uva atoh ding ahi. Guilhung ding ahi. Pathen kitepna hi thon ngailou ahi, ti chu tunin kasei nomin, Pathen thangvah in um hen lang. Tunin chulai muna kadin ho jouse hi, muntina min amu ding jong kahen, min gamtina hin sei ding jong kahen. Ahivangin ken Pathen tahsanna jal a kasei chu, hichan geiya nam min neingailut uva, tunia eitaopi ho jousen jong neingailut uva, hichan geiya kalam uva jouva jong neingailut nalai uva, ahi ahile, hiche kasei chu itin angaikhel thei diu ham ti kahi. Hijeh a chu Pathen in tohmolsohna dinga na eitohpi ding tengule thutah sei angaijin. Eiho kal a kidemna sei angaipon. Ajeh chu Bible a hi kichehsel a eiseipeh u ahi. Ikingailut uva, thutah idinpi teng uva ahile, Pathen in tohgon anei je ti chu lolhing ding ahi. Ilolhin lou uva ahile tunia ithoh ho hi itu icha akhang akhang a ichan gei ahin thoh diu ham ti hi ilungthim in nei jou hitin, tunia message kapeh nom pen, muntin gamtina nam Pathen jal a nam ngailut kachan khompi ho, iumnau mun jouse a kigel u hitin, ken jong thilse kabolna konin thilpha kahung kihijin, Pathen koma kataovin, hiche hi midang bol ahipoi, koimacha themmo kachan ding ahipoi, kei kahi bouve. Eihi bou chu kei, eima. Hijeh a chu eiho jouse hi thil phalou, sum le pai hihen lang, mi chung hihen lang, gamna, thingna, louna hihen lang, ipi hijongle, ibol itoh ho jouseu hi a kona hi, thilse ibol uva kona hin, Pathen kom nai jou hitin, kikhelna, Pathen tahtah kikhelna chu hin nei leu hen, Pathen in agotsa chu um ahi. Hiche ichan theina diuva chun, Pathen koma kisih in tao u hitin, kikhel u hitin, thutah dinpi u hitin, koimacha kichatna neilouva thutah idinpi diu, ngailutna thu isei diu, Pathen koma taona toh thu in, tong jing utin, lunglhadai poute, ilhadai lou uva ahile aphatcha Pathen in lampi eigonpeh diu ahi, ti chu kasei nomin, ibonchauvin Pathen in phatthei boh uvintin, taona kigeldoh jing ute, koimacha alhasam thei umpouve, mihem hina ilhahsam kom um ding mong ahi, ahinvang Pathen in ilhahsamna ihung kitho ding pa adei ahi ti Doctor Hegin in aseipa chu geldoh jing utin, nangho jouse, muntina um ho jouse, tuni chan geiya kalhahdamna, kalhahsamna kona eitaopi ho jouse le eidinpi ho jousen jong tunia kona jong hi, hiche sanga khokhel lama Pathen koma eidinpi jing dingin nangho jouse koma taona kahin neije. Pathen in eiumpi jing tauhen, kakipah e.